Hai ripengrang, na·simang sakantiko da·salo ia biapona dingtangmancha ian Chango Lake-ona rimchaksoa. Ian Sikkim ong·a, Gangtok-o. Ian China border ong·enga. Na·song nikatna man·gen ia surirara naio an·senga. Ia chingni student-rangba donga. Aro tourist-rangba bang·a. Chingni teacher-rangba student-rangba bang·en re·bajok, no? Hi. Gimikan everyone. Hi. Ia niatbo chingni student-rangko nikna man·gen. Dingtang dingtang biaprangchi roangtokaha. Aiao, an·chingni ia sabarangde ia maiba gade niengjok. Ia, an·chingni iakode mati ine agana. Yak, yak. An·chingni iakon mati ine agana niatbo. Ga·so. Aiao. Ia an·chingni teacher-rang student-rang gadoemung. Ia yakko, ia an·chingni mati minggipao gadoe nienga, nibo. Ga·sujok. Aiao. Ai, an·sengakode da aganbo. Aiao, da·nang mo. Iako nina gimikan man·ode bo. Hai, hai, hai. De, surikon mo, maini agankugen? Suri teng·ako. Suriko mesokatbo de, suriko mesokatbo. Ia, ian chingni student-rang suri mesokatenga na·songna. Haida, na·song re·bakujagenchim ong·ode na·songba re·babo. Ei, an·sengbebea. An·seng, an·sengja? Na·song badia joloni? Sikkimni A·chikrang, mo? Oh, Sikkimni A·chikrang. Oh, Sikkimni A·chikrang nibo. Ia, Sikkimni A·chikrang maidake nika mo? Ia, de, nikatna man·gen. Hai, hai. Hai. De, ian an·chingni Saint Joseph School Sesolaini student ong·a. Bisongba kusi ong·e nitaenga mo. De, na·songba nikatenga gimikan mo. Iako niatbo, ia. Tourist-rangba bang·bebea, na·song tourist-rangko nikatna sikgenchim ong·ode anga mesokatenga. Iachi. Ia niatbo. Ia ropeway donga. Ianon gadotokenga manderangba, ne? Ia an·chingni teacher-rangde ian maibao an·chingni mati ine agana, mo? Ia an·chingde ian mati ine agana ino gadoemung, mo? Da·o songreangna am·enga. Ga·sua, aiao. Niate nibo. Iara tourist-rangko niatbo iachi. Bang·bebea. Hajalni hajal mo. De. Aro ia biapko anga adita na·simangna upload ka·kugen, nina sikgiparang man·kugen mo. De. Ia gital upload ka·kujan kangkang. Nisoenggipa sakantikon mitela. De, bye bye. Bye bye.